Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e xsahil aach'ool ut nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li maatan re li jun ch'uut chi chaq'rab'. Ut yoqo chi ilok sa' li capítulo 20 re li hu Éxodo, sa' li versículo 1 toj sa' li versículo 17. Yoqo chi rilb'al chan ru naq tustukeb' ru eb' li lajeeb' chi aatin a'in. Sa'eb' li xb'eenileb' li versículo re li capítulo 20, yooko chi rilb'al naq li Qaawa' Dios moko kixtikib' ta xb'eenwa xyeeb'aleb' eb' li xlajeeb' chi chaq'rab', xb'eenwa kixye reheb' li jo'k'ihal li naxraheb' jo' chanru li xchaab'ilal, chanru naq li Dios a'in a'an li ki'isink chaq reheb' sa' li tenamit Ejiipt naq wankeb' chaq jo' aj mun. Xb'eenwa kixk'utb'esi li rusilal rik'ineb' sa' xkolb'aleb' chaq chiruheb' li xik' neke'ilok reheb', sa' xkanab'ankileb' chi ach'ab'anb'il, sa' xkolb'aleb' ut chirix a'an li Qaawa' kixq'axtesi reheb' eb' li xchaq'rab' kama' xqab'i re naq a'aneb' li te'k'aak'alenq re, re naq a'aneb' chik li te'wotzoq re li raatin li Qaawa' Dios a'in rik'ineb' chixjunileb' li teep li wankeb' sa' xjunsutameb' ut sa' xb'een chixjunil li ruuchich'och'. Yooko rilb'al naq jun chi aatin li nakoru wi' chixyeeb'al chixjunil eb' li xchaq'rab' li Qaawa' Dios. Ut li aatin a'in a'an rahom. Ut Deuteronomio 6:5 naxye chi kama'in: Taara li Qaawa' laa Dios chi anchal aach'ool, chi anchal laa waam ut chi anchal laa metz'ew. Ut sa' li hu Levítico capítulo 19 versículo 18 naxye ajwi': Chara laawas aawiitz'in jo' naq nakara aawib' laa'at. Arin yooko chixk'eeb'al reetal naq rik'in jun chi aatin nokoru chixyeeb'al chixjunileb' li xchaq'rab' li Qaawa' Dios. Ut anaqwan taaqil jarub' raqal wank wi' li xchaq'rab' li Qaawa' Dios. Eb' li kaahib' xb'eenileb' reheb' li xchaq'rab' li Qaawa' Dios na'aatinak chirix li qarahom malaj chanru xraab'al li Qaawa' Dios. Ut eb' li waqib' chik li nakanaak neke'aatinak chirix ajwi' li rahom. Ab'anan, jo' xqab'i sa' li hu Levíticos, li rahom a'in a'an chirixeb' chik li qas li qiitz'in. Li xb'een li chaq'rab' naxtikib' aatinak chirix chanru naq taqara malaj taqoxloq'i li Qaawa' Dios. Aajel ru naq li Qaawa' Dios a'anaq li wanq sa' xb'een chixjunil. Maajun wa raj taqak'e xna'aj junaq chik li k'a'uxl malaj junaq chik li yal k'oxlanb'il Dios malaj li pech'b'il Dios a' yaal tana chanru sa' xna'aj li Qaawa' Dios. Li Qaawa' tento wanq xb'een b'eenwa sa' xb'een chixjunil li juntesal. Na'aatinak ajwi' chirix chanru naq taqoxloq'i li xk'ab'a' li Qaawa' Dios. Tento naq taqanaw roxloq'inkil li xk'ab'a' li Qaawa'. Wank naq nokoo'aatinak ut naqayaab'a xk'ab'a' li Qaawa' Dios yal chi maak'a' aj e, ut a'in nimla maak chiru li Qaawa' Dios. Li Qaawa' moko b'atz'uul ta. Li xk'ab'a' li Qaawa' Dios maajun wa raj taayeemanq yal chi maak'a' rajb'al. Ut li xkaahil li chaq'rab' na'aatinak chirix li xsantil kutan. Tento naq taqatzol ut taqanaw roxloq'inkil li xsantil hilob'aal kutan li Qaawa' Dios. Ut maawa' ka'ajwi' re xloq'oninkil li Qaawa' Dios, cho'q re li winq aajel ajwi' ru jun li kutan b'arwi' tixtaw rib' rik'in li Qaawa' Dios rajlal xamaan ut re ajwi' naq taqajultika naq ka'ajwi' a'an Dios sa' xb'een li ruuchich'och', naq a'an laj eechal re ut laj yoob'tesinel re chixjunil li k'aru wank sa' li choxa ut li ruuchich'och'. Li ro'il eb' li chaq'rab' na'aatinak chirix chanru naq taaqoxloq'i malaj taaqaraheb' li qana' li qayuwa'. Li xwaq na'aatinak chirix naq tento taaqoxloq'i li yu'am. Ajultikaaq naq li yu'am ka'ajwi' li Dios naru chi k'ehok re, ut laa'o tento naq tqoxloq'i chixjunil a'an. Li xwuq na'aatinak chirix chanru naq tento taaqoxloq'i ajwi' li jun suumalil, chanru naq oxloq'inb'ilaq chi junwaakil li sumlajik. Li ro' li chaq'rab' na'aatinak chirix chanru naq taqaraheb' malaj tqoxloq'iheb' ajwi' li k'aru reheb' li juntesal. Ink'a' taqara ru, ink'a' taqamaq', ink'a' tqab'aanu maa'usilal reheb'. Xtaab'aleb' malaj roxloq'inkileb' li k'aru wank reheb' li juntesal. Li xb'ele li chaq'rab' na'aatinak chirix chanru naq laa'o taaqoxloq'i ajwi' li xk'ab'a'eb' li juntesal. Moko us ta li yal aatinak chirix xjolom junaq li komon, Moko sa' qab'een ta wank raqok aatin sa' xb'eeneb' li juntesal, tento naq taaqoxloq'iheb'. Li xlaje li chaq'rab' na'aatinak chirix chanru qoxloq'inkil ajwi' qib' laa'o re naq maak'a' junaq li tz'aj aj na'leb' li yib' aj k'a'uxl li taa'oq ut li taatz'ajninq re li qajunxaqalil ut li qayu'am chiru li Qaawa' Dios. Ut li Qaawa' Jesus kixye sa' li hu Juan 14:15, Wi nikineera chan, chexokaq eb' linchaq'rab'. Jo'kan b'i' at was wiitz'in, naq li xraab'al li Qaawa' Dios naxk'am chaq cho'q qe laa'o li xxokb'al, xraab'al malaj roxloq'inkil chixjunileb' li xlajeeb' chi chaq'rab' li Qaawa' Dios. Eb' li lajeeb' chi chaq'rab' a'an, a'an ajwi' li reetalil li xch'ool li Nimajwal Dios. Ut sa' xpaab'ankileb' ut xxokb'aleb' li xchaq'rab' li Qaawa' Dios, yooko xk'utb'al li qarahom rik'in li Qaawa' Jesus. Jo'kan ajwi', jun ajwi' li rahok li naxtaweb' li qech poyanamil. Li xrahom li Qaawa' Dios chitawoq aawe chiru li kutan a'in ut a'an taxaq li tkanaaq sa' laach'ool sa' laawaam ut li taawotz ajwi' rik'ineb' li juntesal. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu ut junelik nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.